Bona tete na bona yeye ndedindolo na musangu babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula wenge Yeremia amengele biso be pasidom na dibua mwembam londem tanu. Ndena di langemo e sele di longe mota bila nya mbasa nune. Mota bila nya mbasa nun mubupeta Yesu jika isono bwa bongo ote mene ndutu odina tika dina nyanwe di onyolam nama tombwane ekoto tomba samedilam bana pulende bambabe ombongami bobi keba neba mawona nyoy jeka mene mopi odina tika dina nyanwe di onyolam nama tombwane ekoto tomba samedila. Ninkande nama longe ano owa tete tingame na tena usu odina la Kristo Yesu. Amen. Yeremia domla bepasi na dibua mwembam londem tanu oten etila bena ba longe di bal mabala o bola bal bana babu kajabe ala dise lambo lena na sane dino nasi tese yeno babo lena disi poitomba o jongele. Amen. O wana Yehova mabola mbonga bebolo babena atano muledi akwala na njena ba mabola no ebukisane moto nde yepe diwengisan na nje ane dino nje ateseno bebolo babu besi poito momo mene o jongele onyola tumbalao bona tete na bona yeye nje na ipoye di ndongola tumbala tete yepende nje na imalambe biso ulongela sula bunyate ebanja di mapongea muasinge di mio ulongela suna bobsela nyolo onyola di puledi nika peso sipsela nyolo di titino to edia welisane ponda wenge nginonde nyama kwasi na yabe puledi disi mende suba tomtom ubola mulemlem kapo kadin tumba nde tete abuntane beko kise di besi mende peto suba biso yete na di mapula udangwa itum na bebe ko kise di bende lambo di wo timba na mo tete tingame na mo o to njika nya ya mudionde onyola edubadi na lao nde na londe lambonga kasu nya bana baluba ni kanyende bona Kristo momene ya namseye ne yala odna la tetemna namdim sangi. Amen. Tete lobala lunge na bolanda masoma onyola yala lunge we no bola biso e momela epe biso na disi lunge biso momene mabala bola basu bana kajabi ala dise o nyola
ben ba maloba. Bina na bopsela nyulu. Bindi kumbasu. Na losangola nyaina nyaili masolono. O mwaso mwa mambo mawase. Awa niangum. Osidia biso sele biso. De baba jemi alambale. Wa momene suele babona tena sula londo. Odnala Yesu Kristo. Amen. Tetelo balande di. Amabolanda masoma unyola yene yala. Unyola nje mombwe ye. Nikusa na bana banywe. Usesele na kekise. Dipamblane babo. Nga babo wedinde. Nga babe na beo beboa. Unyola ninjomto nine. Tete. Nga banjai. Nga mambo amasu. Nge komboasu. Ongwane biso na tunga na juki alongo. Man mabala di bulelemo. Di timbe na wa. Bile wanyola mwemba mongo asangu. Mwena mubamsabende o balalao na mayama Kristo mwena mondi monye bongwambasa mama lene yepe biso jungise. Bula biso di njabe awenge na disila tango tu na dibala to diwodi pepe usmote njedi kusanowa o Kristo Yesu tungu ya na mayamao. Amen.